Hello mga aki, marhainal daw sa indo. Ako si Teacher Alma. Handa na kamo magdangog sa satong leksyon? Ang letrang E, saka ang tanog kaini. Letrang E. Ini ang letrang E. Ang tanog kaini. E. Mga bagay na nagpupuon sa letrang E na may tanog na E. Eroplano. Kamu naman mga aki. Elepante. Kamu naman mga aki. Elisi. Kamu naman mga aki. X. Kamu naman mga aki. Embudo. Kamu naman mga aki. Elsa. Kamu naman mga aki. Empanada. Kamu naman mga aki. Ensaymada. Kamu naman mga aki. Ano nga ni giraray ang mga bagay na nagpupuon sa letrang E na may tanog na E? Eroplano. Empanada. Embudo. X. Ensaymada. Elisi. Elepante. Mga bagay na nagpupuon sa letrang E na may tanog na E. Gibuhon ta. Ipalakpak ang mga kamot kung ang retrato nagpupuon sa tanog na E. Nasimbagana mga aki, hilingon ta daw kung tama kamo.
Iyan ang mga retrato na ang pangaran nagpupuon sa tanog na E. Letrang I. Dakula na letrang I. Saka sadit na letrang I. Letrang I. Paano isurat ang letrang I? Hilingon ta daw? Magbasa kita. E, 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 E. Kamu naman mga aki? Matibay. Para sa saindong gibuhon, sabihon ang mga retrato na nagpupuon sa letrang I. Para sa dagdag na gibuhon, isurat ang letrang I sa papel.